Tapuji matuhata, taindehon buku ende nomor 14 ayat 4, 1 ayat 6. Hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tung ise madongaku diaka banua gijang, jala dukoniho, dang adong di halomon rohaku di tanoon, nang pemerus sibuku dohot rohaku, sai debata do partano batoan ni rohaku, jala parjabaraku saleleng-lelengna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nabadia doho pardosa do yang gohami, alai diondingi ho do akka namarhaposan, jala nama porus tuho, alani i rohami tuho, mangasahon asini roham, sai unang tulak kami sian jolom, akup ni i, lehon dihami roha na girgir, tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhata taindehon buku ende nomor 410 ayat sada. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik patoluhon, dohot lapatanna. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna. Ai hona uhumna do, sogot akan na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni, oddo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran na roa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata. Ai dinatar sosak dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian, dosi dohonon goar ni debata. Ido yang go sahatna, atong rap mangidogogo mahita tutuan debata lau mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhata, tay dehon mabukuende nomor 21 ayat sada dot ayat tolu.
ratopoti ima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulahami marhite sian pangalosyon nami di patikmui. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naroai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangoloin nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo honahu humami. Ala ni dosa nami i. Alay na tersol-sol bagi dohami nuaeng ala ni i. Asi maroham dihami. Ale debata nami. Pardengkan basa jala parasi roha doho. Ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh mato di parbadia tu roha nami be. Asa terbain hami mangului ho di bagasan hati goron dohot habadiaon. Gabesat hami tu hangoluan na sora suda. Na pinarbagabagam diaka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga di debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod do hatani Tuhan Jehovah, nunga diarsahi ho ahu marhitesian akka dosam, jala nunga dilojai ho ahu, marhitesian akka hajahatonmu, ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalosim, ala ni hadiryoku, jala dang behu paingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji matu hatta, tadi horma buku ende nomor 20 sia ayat 2, 1 ayat 3. Tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel di hari mingguon, ima Lukas bindu 10 lalu, ayat sada, sahatu ayat walu, tajaha mamarsikat soring. Dungi dihatahon ma tu nasida upama sada, pabuwa ikon totong nasida martangiang, nasotupa leba. Alai adong ma dihutai paropuan na babalu. Naro manopot ibana madok. Victoriahu maralohon aloki.
alai hupitori nama babaluon, ala dinengnengi au, atik beha roi bana, maun muse menggariangi au. Ia debata, tung sopitoron nama akkana pinilitna, akkana manjo ibana arian dohot borngin, tung pangergeron nama dinasida, ido yanggo sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Tapujit ma tuhata, taidehon mambu kende nomor 576 ayat 2 dohot ayat 6. Taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongat tasaha porsiaon, disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinumbuhon ni si Maria, na gabe-gabian sian porba, na dorang swa bubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na mate terpajal doi bana di hau pinarsilang na tuat tu banotoro dong ditanom na mula mangulo diari patoluhon na manaik tu surgo lahu dul tu syamun di bata Jehovah amanai pargogona suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jara adong sada huria nabadia. Huria hatopan yala Kristen akan nabadia. Doho di sasaran di dosa, doho di hatai namandok. Mulak mau sogot dagang namate. Doho yang ngoluan na sora sudah. Amin. Kabegema titing namasa di huriata. Shalom. Parhalado hagabe serpong pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan di bagas joro. Dohot na patupaho permingguan di bagas taganup marsada-sada. Lau suhut ma pasahaton lamis yan parhalado. Selamat ulang tahun ma turuas ni huria lamar ulang tahun ari hatu tubuh.
dohot lama ulang tahun persaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatta mahita saluhuna. Titing Minggu 10 Oktober 2025. Naparjolo goar dohot topik ni Minggu. Sadarion Minggu 10 Oktober 2025 masuk mahita tu Minggu pasapulaluhon dung Trinitatis. Trinitatis nomor 8 hasi tulusadaon ni debata ama anak doktor di Parbadia. Topik Minggu sadarion ima nunga takaswida bohi ni debata. Napaduahon ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu 10 Oktober 2025. Nunga di jalo gabe ruas ni HGP Serpong, keluarga Rendra Manik, Inang Bernika Julia Sitanggang, nomor register 1356, Pidasian Hakai, Dolok Sion, Simpang, Dolok Resort Bandar Rakyat, Daerah 1, Sumatera Timur 1, masuk Wik Betani, Turuas Nebaru, Jongjong Manasida. Mauliate, Turuas Nebaru, Dung Sidung Permingguan nong rak Jongjong Ma dohok Padita, di pintu keluar masih jalangan dohok ruas. Patuluhon ruas Napida, Mamuka sadario Minggu 10 Oktober 2025. Keluarga Herbert Tinton Marisi Sinurat, Inang Imelda Penatari baru bangun dohok 2 halak yanakon, nomor register 0666 Wi Nasaret. Dang be tarsura nasida gebe ruas ni HGB Serpong. Ala nunga pidda nasida tu HGBP Mayar Resort Surabaya Timur, Distrik 17 Indonesia bagian timur. Paupaton Parjamita di Perminggu sadarion. Namanguluhon Perminggu pukul 10 sada wib Ima Padita Panahatan Halenggolan. Nasida Padita HGBP nang pasyun na tinggal di Jakarta. Palimahon kunjungan gerejawi seksi lansia HGBP Serpong. Dari Minggu sadarion Minggu 10 Oktober 2025 di Permingguan pukul 11 wib seksi lansia HGBP Serpong patupahon kunjungan gerejawi tu HGBP Cirebon Resort Cirebon. Kunjungan gerejawi seksi lansiaon didongani Ketua Dewan Koinonia HGBP Serpong. Paunopon pakuasion pertanyaan wik. Patupahon ni huriata do pertanyaan wik masuk pukul 20 wib. Rabu 22 Oktober 2025 di Wik Betani, tuan rumah. Laparjolo keluarga Edison Harley Marwasas Purba, Inang calon situa Epa Theodora Lubanggaul. 2 keluarga Pensius Musa SB Aritonang, Inang Riani Putri Melati Simanjuntak. Wi Eprata tuan rumah. 1 keluarga Joti Nenggolan, Inang Retta Romes Dolok Seribu. 2 keluarga Nyonya Nuriana Nenggolan, Boru Tarihoran. Wi Judea, keluarga Henry Hasiolan Sihombing, Selpi Katrin Kase Side. Kamis 20 Oktober 2025 di Wi Galilea, keluarga David Jimmy Perdede, Inang Yuli Marpa Hutasoid. Di Wi Kanan, tuan rumah 1 keluarga Situa Edison Nababan, Inang Hokmaida Dolok Saribu. 2 keluarga Yandiho Enrico Nababan, Inang Teti Deborah Saragi Sidabutar sekaligus Mangapuli. Di Wi Sion, tuan rumah Laparjolo keluarga Gadda Tupol Rudi Marpaung, Inang Pevi Karina Panjaitan. 2 keluarga Sam Letari Simanjuntak, Inang Gebi Otapin Gultom. 3 keluarga Alfredo Situmorang, Inang Oloan Nurintan M Tampubolon. Diwi Bethesda Sel Amos, tuan rumah 1 keluarga Sintua Saur Marulitua Manalu, Inang Lencina Lubanggaul. 2 keluarga Olamsi Debataraja, Inang Juliani Simanjuntak. 3 keluarga Paulo Rossi Banjarnahor,
inang Juwita Sinaga. 4. Keluarga Janes Halomuan Simanulang, inang Juliana Sianipar. Tiwi Bethesda Sel Elia, tuan rumah 1. Keluarga Bonardo Sinaga, inang Francisca Boru Simatupang. 2. Keluarga Sotarduga Sahat Nenggolan, inang Imelda Sari Uliana Sinaga. Tiwi Bethesda Sel Gideon, tuan rumah keluarga Andre Ranto Yaster Pasaribu, inang Iren Sormen. Papituhon Rit PDR HGP Serpong. Di hari Sabtu Minggu 24/1-25 Oktober 2025.
tapuji matu hatta tai dehon mabuku ende nomor 186 ayat 1 do ayat 2. Martangiang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhutna. Barita nauli si parsauli honotta. Di bagasan obason. Marujahan mai sian pengalaman ni si Jakob na mengalului dalam haluaon. Dan kalau ada yang mengalami hal seperti itu, tentu dia akan merasa takut kalau dia mau bertemu dengan korban tersebut. Karena bagaimanapun si korban pasti merasa dendam. Pasti tidak bisa menerima kehadiran orang yang sudah menghancurkan masa depannya. Kalau dia merasa takut secara berkepanjangan, pasti akan jatuh stres. Dan ketika dia berusaha dengan dirinya sendiri untuk lepas dari situasi stres, tentu kemampuan dirinya terbatas. Tetapi kalau dia menoleh ke atas, mulu di bereng dodok pakijang, adong di sini batana boy mangrupi bana. Ido na boy pamonakko ni bana, di pergumulan ni ngulunay, di biar ni rohanay, asa boy musay bana, merubah pergumulan menjadi berkat, merubah situasi stres menjadi berkat. Ido pengalaman ni si Jakob marhiti-hiti turupukon. Hamnu namin hangrungan. Tabotodo ia si Jakob ima saudara kembar ni si Esau. Jala didok berita adorakso biduon parsorang nasida tangapala sadia daho jarakna. Ai hatiha perjolo si Esau haruar alai ditiup si Jakob do tabihul ni si Esau. Dengan kata lain sebenarnya bahwa mereka berdua adalah
sama-sama lahir. Dan itu yang membuat bahwa agak sulit untuk menentukan isi dosa si tongasihan. Alai memang mungkin boleh dipikiri secara pembagian waktu tentu isi masihahan. Si Esau. Oke. Mulu si Esau do si Hahan, mari kita lihat budaya orang Israel. Dalam budaya orang Israel, si Hahado na perjolo tubuido nagabe panean di artani natorasna. Si Hahanido na berhak untuk melanjutkan garis keturunan daripada bapaknya. Tapi belum tajaha ada orang sutur pohon dengan cara licik, dengan cara menipu. Yakob mengambil alih status si Hahani. Ala dibotoi mana adong kelemahan ni amonga. Dia mah kelemahan di bapakna. Di foto hamudo dia kelemahan di bapakna. Sebenarnya Esau itu adalah anak bapak. Sedangkan Yakob itu anak mama. Alai bahasa boy gabe merputar. Pasu-pasui tu si Jakob. Karena Jakob tahu ada kelemahan pada Ishak, yaitu di usianya yang tua dia sudah buta. Di usia yang tua dia sudah buta. Jadi dia tidak bisa lagi membedakan mana si Esau, mana si Jakob. Walaupun sebenarnya masih ada ciri yang lain yang bisa menolong si Ishak, yaitu pengenalan akan suara. Pengenalan akan suara dan juga dengan meraba tubuhnya. Karena ada perbedaan. Esau panjang rambut di tubuhnya, sedangkan Yakob mulus. Dan ketika Ishak merasa dirinya akan mengakhiri hidupnya, lalu dia memanggil anak yang dia sayangi itu, Ale Esau borhat madamang. Lau maho mengalului ahana boy si panganokku si belas nerohakku. Ay dok kinai marujung na mau. Manigor dihubasi si Esau doi. Alam memang dia adalah seorang pemburu yang ahli. Dia berangkat ke hutan untuk mencari apa yang bisa akan dia berikan menjadi kesukaan hati daripada bapaknya. Tapi di dalam proses pencarian itulah Ribka yang menyayangi Yakob memanggil Yakob. Yakob, sini dulu. Ini ada kesempatan yang baik bagimu untuk merebut berkat daripada bapakmu. Ai sedang laurun waeng haham si Esau mengalului ahana bui lenon nasi panganon di amangmu. Jadi adorak so mulak ibana ngai ko perjolo ho pasahato si panganon ni. Nyan sa sitong na di komentari si Jakob bro. Bah, bawa madalan ni. Ay suara asing ko siya suara ni dahang si Esau. Pamatak ko pa asing ko. Sumaribulo. Namura do yan ha. Nina si Rebecca. Ito imana sa nganon. Napiting. Para di ma. Anon. Huwa pe buba ngi.
biru-biru. Dungi bainokku maitu daging mi asa mulu ijama amang muhan non ala suwi bereng be dohon nama oh tah ya anak kuruninna. Jadi sahak mati kina dibuan si Jakob ma si panganon na masai talmis na mabailas rohani amanga si Ishak. Tidok si Jakob ma amung ahai anaha hehe mau nahubo si panganon ujuan ni rohami. Bapak jonok mana sopang. Nah, dungi di pajonok ibana. Ai songon na asinggo suara pubiki. Nah. Ada kepala ya lusi si Jakob. Bapak ngam mak. Deduk solas roham hatokpu pada dinna. Atau pajonok dah masuk sonim mana. Ala ragu do si Ishak. Ragu disuarai. Gabi didok rohani si Ishak yang lebih pas adalah dengan meraba tubuhnya itu. Dungi ipaconok si Jakob mak ijama matutu. Bah maripulu do. Holan ijama maripulu. Nian suara puang suara si Isa do alain baru bulu daging atau kupasah ma pasu-pasu itu. Di pasu-pasu ma ibana. Di pasahat ma pasu-pasu. Nagabi jabber ni peparan ni si Abraham. Ya, karena ini adalah berkat yang ada hubungannya dengan Abraham. Di mana Abraham telah menerima janji daripada Allah bahwa dari keturunanmu lah dunia bangsa ini akan diberkati. Engkau ku berkati untuk menjadi berkat. Hamun nahina holongan dengan cara yang licik menggunakan kelemahan Yakub berhasil merampas masa depan daripada Esau. Usukku maju hamu. Mulu masa tu hamu soni biado. Tarjal hamu di? Enggak kan? Artinya saudara dan saya pasti marah. Manang molo hata cantermen piri-pirion. Kemarahan yang luar biasa. Dan akan dendam kesumat. Selama nafas di dalam tubuh. Saya tidak akan pernah melupakan kejahatannya itu. Dan kalau tiba saatnya saya balas dendam, saya akan lakukan. Dan itulah yang membuat Yakub ketakutan besar. Dan di dalam rasa ketakutan besar itu, tiba-tiba datang suara Tuhan. Ale Yakub, mulak maho tu hutani amangmu. Mulak maho, buah masudi. Nadong diho, pardi jabum ya anak komu. Akan aposom nang dohot arta sinamat mi. Dihubasi do dirina. Dibuat doi alai sudah ada masalah di dalam dirinya. Karena bagaimanapun mula-mulak doi bana tuhuta hatubuan nai pajupang may banan don dohot hahana si Esawi. Jadi mula pajupang totu adong tindakan balas dendam. Tang persauli honok belas ni roha dia na patupa saliling 20 tahun au di hutani si matuakun. Ay 20 tahun ma si Yakub di hutani si Laban. Nang situa si Laban sunod dai ate si Laban na di Israel we. Dapat na dua perdihutan ade. Nama rahamananggi. Alai pe sasitong na ipawoto tulang na di mana? Ay do ipawoto. Ay idok ko si Jakob tulang. Nga dapat rohak wa burum.
naulin na, banauli. Jupang matik na 7 tahun. Ya pesta. Ala-ala berkerudung ko. Yari kamu perempuan mulai tutup sudi. Dan terida buhina kan. Bah, pasang mo di may ben. Silaban, tuburo na eh. Bulus rohani si Jakob. Tapi dia juga sudah kena tipu. Nah, penipu kena tipu. Ya. Ay dung porngin na sa tabi. Dung lao na sila, tupudoman. Diukap. Si Jakob ma. Penutup ni buhi ni Pardijabunay. Diberi ba. Ay sok yan na hupangido. Siang dia nido ipangide mana ido horong muli. Takko bodo nasa muli do siang dia siyahan. Molo adong 2 beruta. Ya minat doi. Nah, alay nagabi persoalan ni ma. Sokoni ma di bahan silaban. Alay saya sornodo rohani si Jakob tu nani turunai imas yang dia ni di imana bah hulu pemuse mengulau-ulau mi tulang 7 tahun naik asal bah ulu ho mangaleo burung si bedui badi ului mah itu bana gabililing gimana sih 20 tahun. Nah, hamunah nanya holongan di bagasan Kristus Yesus dapat ibana do akaragam ni pasu-pasu di nalitu ni ibana hutan itu langna alai mabir ma ibana naik pajupang dot hahana na tini punai dicoba ibana do mampain strategi boha palabokon mangurui rimas ni hahanai parjolo disulu mana ma marhite-hite suruanna lama dapoton si Esau atau orang Daud pinasida perdalanan ini disuruh mak babu mak nang rohita disuruh lama las rohani si Esau ubege nang roang ginai alana 20 tahun dak pajupang ati biharo mulu adong siang anggota keluargamu 20 tahun dak pajupang buhi kamu olah roh berita nang mula mau inna biharo las rohamu itu dah haru 3 tahun do pangarato ngasay masihol inang nga do papak na dungi hatop itu dikirim ma telegram bapak oma nang romau di arepestaunin na ganuk manugot ngasay hudula matay iharbangan sa di hari naik sa anakin na ala sihol ni rohana jadi songonima si Esau sihol rohana naik pajupang dohot hanay alay adong no biar di si Jakob ala didok si Esau utomu pe hamu utomu pe ibana jada disuruh ma donganna 300 salak 400 salak satu rombongan besar dan itu diberitahukan kepada Yakub dan itu menambah ketakutan karena Yakub berpikir, ngapain sampai 400 rombongan untuk menjemput saya? Berarti dia benar-benar mau membunuh saya. Stres maibana. Iba ini mana strategi na pagbuahon. Ipatari parimana ma perjulu maka keluarga naon. Idok rohana apa nang pihape dah. Mulutuk saya marimas do dangi halayu na parjolo nagabi korban ang gua malumen hana kan ido banda tading ibana beri ibani sungai Jawi dalam kesendiriannya tiba-tiba muncul seseorang yang tidak dikenal dan langsung bergulat mersiranggut dalam posisi ketakutan, dalam posisi stres, ada orang yang datang bergulat dengan dia. Dan ternyata dia tidak mengenal orangnya. Dan ditadda. Jadi
ala di rohani si Jakob napa jolo gogo do alonai baibana pe diusaha do lau manaluhon. Jadi mulu tacaha nak kini turbuhi saat tu naik torang hari berarti ada berapa jam mereka bergulat. Ya itu tuh kamu perlombaan gulat. Hah? Bisa di situ dibanting di tangannya dengan kakinya bisa disatukan demi untuk mengalahkan lawan. Nah demikianlah terjadi pergulatan yang sengit antara Yakob dengan seseorang itu. Artinya apa? Diuji si Yakob do bohanian manaluhun alai satu nanang torang hari tang tertaluhus sabe. Alai didok alonaima iya palua mauninna. Dakku palua ho sojolo di pasu-pasu hoau. Artinya si Yakob berusaha sedemikian rupa harus ada imbalan daripada pergumulan persirangguton ini, yaitu berkat. Adorakso ipasu-pasu ibana ahama di bayan alonai. Perjulo tidak disi anggo di bahasa Ibrani sasitongna disentuh. Alai bahasa Indonesia dok dipukul. Apa yang dipukul? Pangkal pahanya sehingga terpelecok. Horwa sia sudut anatomi molo apalah pangkal pahai dipukul itu langsung membuat daun, kurang tenaga. Dan itu yang terjadi kepada Yakub. Tetapi Yakub tidak mau melepaskan. Dakpaluoku sojolo di pasu-pasu hoau. Dungi disukuma si Yakob aise do guarmu. Idiki nama bosi panganon namangai isi do gorre do. Si sabulu kan? Alai alus pinipuan dui. Alai nuaing maradopon alonai yang kemudian kita tahu bahwa lawannya itu adalah siapa? Tuhan sendiri. Di hadapan Tuhan, Yakob tidak berani menipu lagi. Dia mengaku, saya adalah Yakob. Dengan kata lain, aibo Tuhan mudo lapatan ni Yakob. Amak kuda kaol. Lapatan Yakob. Penipu. Itu penipu. Jadi mulu ya lusi si Yakob do disukun debata ise guarmu diakui bana masa sitonga kelemahanna. Diakui mana ma dosana. Itu yang menjadi titik perhatian kita. Ada saatnya kita harus mengaku kita ini adalah orang berdosa. Kalau terhadap orang tuanya, kepada abangnya, kepada tulangnya, kecerdikan masih bisa dipergunakan untuk melawan, tetapi terhadap Allah tidak mampu. Makanya dia dengan tulus memberi jawaban, aku adalah Yakob, si penipu itu, si parakal buzuhi. Alai Roma debata madok, dak si Yakob peguarmu maeng, alai si Israel nama. Artinya apa? Terjadi transformasi, merubah identitas penipu kepada orang yang berani melawan Tuhan dan dia menang. Nah, ay tahun ahado tahun di HKBP. Tahun transformasi. Oke,
mari kita hubungkan ini. Kalau HKBP mengakui ini adalah tahun transformasi, maka kita belajar dari perikop ini. Transformasi HKBP hanya bisa berhasil kalau HKBP mengaku dirinya yang sebenarnya. Alai gudanggo, setiap yang kadang aku pedita, yang diakui kelemahanna. Dihadiri na sama pedita. Gabi do iban, tole ma, asalnya ya, di luar di tahun nonton transformasi. Isi pahuti-hutinna. Transformasi itu hanya berhasil kalau kita mengenal siapa kita yang sebenarnya. Dan itulah yang dilakukan oleh Yakub. Sehingga Allah mengganti namanya Yisrael. Yisrael. Yisra. Berperang. Bergulat. El. Allah. Jadi ibana ditotop pema yang nguluna ikut terus di ibana mangalo debata dalam pengertian menempatkan Allah yang harus menjadi mitra kehidupannya. Itu. Jadi bukan mangalo dalam arti untuk menjauhkan diri, tidak. Jadi amun nahina holongan di bagasan gua itu ata Yesus Kristus. Pergumulan di tepi sungai Yabok merupakan momen di mana Yakub pada akhirnya menghadapi segala ketakutan itu dengan pasrah diri kepada campur tangan Tuhan. Saunari, tiama ipolana dihita. Kalau kita nasu bergumul di ngulun, semua kita punya pergumulan. Hidup ini katanya adalah perjuangan. Baik secara pribadi kita berjuang untuk kehidupan kita. Sebagai bapak, sebagai kepala keluarga, berjuang demi mencari nafkah keluarga. Seorang ibu juga berjuang di dalam hidupnya. Bagaimana dia mendampingi suaminya dalam mengelola kehidupan rumah tangganya. Perjuangan demi perjuangan tidak pernah lepas dari kehidupan kita. Kalau kita bekerja di luar, di sana juga banyak perjuangan. Tapi sekarang pertanyaan, adakah kita berjuang seperti perjuangan Yakub? Tapar siranggut todo. Di bagasat tangiang asa ikon jalota pasu-pasu marhiti pergumulan ini. Kalau itu yang terjadi, maka firman ini mau mengatakan kepada kita, pergumulan si taonon akan berubah menjadi berkat. Dengan kata lain, jangan pernah sesali, jangan pernah melarikan diri dari pergumulan. Tapi hadapilah pergumulan itu dengan iman, dengan menyerahkan diri kepada Tuhan. Napat pudi dok, dungi mekat ma si Jakob saat Rudi nabor hati mana. Artinya sesudah pergumulan itu dia tetap dalam kesakitan. Tidak ada lagi kesempurnaan di dalam dirinya. Tetapi walaupun tidak sempurna, dia tetap pasrah dalam naungan Tuhan. Jadi songonido. Sono nakin boy do ngulut tahun tang malua sian akasi tahun oning. Tang malua sian pergumulan ni. Boy do dang malua sian napaiti. Alai justru dari suasana itu kita semakin sadar ada Tuhan yang akan menolong kita. Ada amin? Ya. Perjuangan, pergumulan berakhir menjadi berkat. Adong hata nama dok, no gain without pain.
Tanarong boy dapat silas niro yang goso jolo berproses iba di sitaonon. Bahkan no crown without cross. Tidak ada mahkota tanpa salib. Dan itulah yang dijalani oleh Yesus Kristus. Mahkota kemenangan diberikan Bapaknya di sorga kepada Yesus sesudah dia menyelesaikan tugasnya di kayu salib. Dia mau kalah demi memenangkan dunia ini. Jadi, nang dohonat kita, maulah kalah dalam perjuangan hidupmu, tapi demi untuk kebaikan dunia ini. Karena kekalahanmu akan dirubah menjadi kemenangan di hadapan Tuhan. Jadi songonima dihamu amanami paduan suara gabungan dot enakin. Bahasa paduan suara gabungan berdomui. Tangi dok kamu paduan suara ama. Nahubo totok festival paduan suara ama do. Tapi kamu paduan suara gabungan. Alang digau kamu do. Oh iya. Suatu indok kamu tuh sana to. Iba kamu berita tuh panitia paduan suara gabungan. Suatu ngabitor. Di Black dong. Nah, jadi mau lihat tema. Kamu do mewakili distrik Banten. Itu dah. Jadi perjuangan Muna bukan perjuangan hanya perjuangan Serpong. Tapi adalah perjuangan distrik Banten. Karena itu berjuanglah bersama dengan Tuhan. Dan yakinilah bahwa Tuhan akan memberi yang terbaik kepada saudara-saudaraku. Dan insya Allah nanti saya akan mendapat undangan untuk merayakan mahkota. Ada amin. Iya. Jadi setung lupa kamu anak pensiun nih ba. Jadi itu hatta mak porhak kamu ibaga satang yang nami dauma kasahit-sahit diurma roha nang perdepamu. Ala naman ng BHP. Kalau wajah ceria itu sudah memberi 1 poin itu. Daripada tersongona daktikos perdepahan nggak tahu din na. Iko minardo perdepahan. Jalan di bagas selas ganup niula sada ulau di bagas selas ni roha. Sebenarnya kemenangan sudah 50%. Ya itu dia. Jadi semangatlah dalam sukacita di dalam Yesus. Tetanya ko mahamu kamang pakai nang akan apa subulung. Asaborhat nasida itu pertarungan ini. Itu pertarungan ini. Pertarungan yang melelahkan. Tapi sudah menjanjikan ada piala bergilir yang akan diboyong ke Banten. Terpujilah Tuhan yang sudah menyapa kita melalui firman-Nya pada pagi hari ini. Amin. Matang yang mahita. Maulah tema Tuhan di barita nauli nok perselu kami sedarion. Saya leo madihami hataun toktong marpasirangkut toko di bagasan ngulunami. Atik pe ikon ayon nami si patana haciti. Alai mulu hacit pe naing masongo si Jakob pami dak palua hoko salilikso di loko pasu-pasumi. Pasu-pasu na patauhok kami laho mangalo akka nahacit pergumulan ninggului. Maulati mali Tuhan, uhaposi hamido, akka pasu-pasum na maragami, sana lehonom mudui di bagasan ngulu nami. Ingulu ni ganup rumah tangga, ganup keluarga, asa toktong ditadda, hodo mual ni nasa pasu-pasu di bagasan perdalanan ningguluna. Maulati ma mulo di loko masini roham tu akarongan nami namar sahid marhiti-hiti na di dulu ho di bagas satodim jala di jama ho lama buat panahiti
papos rohani kadonganay na marsait, dilabung na doho, narade tumangihon, jala narade marpabayanan. Asa di bagas pos ni rohana sida marpakirimon, ditikina ikon peu do panahiti sian pamatangna. Sunguni mali Tuhan, akadongan namin di bagasan las ni roha alani ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan. Sai pasu-pasu nasida, radi makamoletehon, ia perdalan ditikki, baik secara pribadi maupun rumah tangga. Hola kodo napatauhuni, gabi silas ni roha di nasida. Atau marsangap maho, mahiti las ni roha nasida. Tuhan debata amanami, dengan nami siksilan sian huriamon, borhatdo, laho, madapoton, dengan nami narong di HKBP Cirebon. Pasu-pasu, nasida di parsauran sadarion, gabi pasangap warmu, jala ditikina mulak di bagasan las ni roha, ajupang musedot keluarga di Pantenon. Maulian tema, ragam niya kasih hubasan di huriau di bagasan nasa mingguon. Ganup may tuturi bagasa todim, jala urupi ganup akan marsidohot di ulau ni. Asa tupasa luhut naing di bagasan haret tahun, di bagasan panguluyon, diajar dohot podani todim porbadiai. Gabi jupak kami akaslas ni roha, marhiti sudia ka kegiatan mingguani. Tuhan debatama nami, ilokoro kesempatan, tu paduan suara ama, narong di huriam HKBP Serpongon, naing madohoti festival paduan suara ama HKBP sedaerah Jawa, Bali, dan Lampung tanggal 25 Oktober na naing ro. Atau ngali Tuhan, saya homa nama dongani, napaposon rohana sida, mangedehon edei, gabe hasangapot di guarmu, jala papos rohana sida, nadumenggan saya napasahaton mudui, duaka nahinaholongan ni roham. Atau mau lihat tema, manang sedia gudang, grup nanang madohoti festivali, sudah may pataru ali Tuhan, saat tu tempat na pinaradi ni panitia, jala bui gabi hataridani, sian segala penjuru di Natulu, na sejawa Bali, dohot Lampungon, papatarhon, hamuliaumu, dohot hasangaponmu, marhite paredeoni. Maulate ma ali Tuhan debata. Siadingkan di basam, saya na dadatan nami do, mangido pasum-pasum, di perdalanan ninggulu ni negara namion. Tiroi toktong aparatur negara nami. Asa di bagasan bulus ni roha nasia di bagasan kejujuran. Mangula akaulau ni. Gabi takas nasida gabi ula-ula di tanganmu. Habaoran ni pasu-pasu. Tutonga-tonga ni negara namion. Tuhan debata manami. Ubigahami barita naong adong kesepakatan antara Israel dohot Hamas asa unang dati nasida be parporangani dalan laong mangyahi hadameon di lingkungani. Tapi ubigahami do muse masa dape aka tindakan kekerasan. Berarti tang harubu dupe mardalan kesepakatani dohot tingkan. Alani horo pangasahonon nami asatung tau hadameoni mabailas ni roha di wilayah Timur Tengah. Songoni antara ni Rusia dan Ukraina. Lewat Tuhan haradiun masih patalu roha nabi asa jupang hadameo disi. Mauliate ma diho Tuhan. Saat diho mangulu nami alani Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Taparadima peliata jala tapasahat mai di bagasan habuluson ni roha uhut maret dehita sian nomor 404
mabuka sian ayat sada. Tatangyakan ma peleata. Ali di bata manami na di banua gijang. Poro hararon ni saluhut sileo-leo na denggan do nasa ulibasa na maulutus. Pas hatami masih anani omi tu hami pilihan nami tu ho.
Saya jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasuk-pasuk may jala ramoti asaw parasya. Kami pilihanon pati bulhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad hami gudang ni sila mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banotongaon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sedarion hanguluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na madusa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina toho jala asima rohana midoho. Sai di padopakon Tuhan de batama buhina toho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Oras madihita saluhutna.